tai do. Norok je no help khai norok no tai do. Tabuk ano norok naina phaikha norok ani bagwi norok no ani mwtai. Norok ni miya no yakarwi rwkha ang dukhu nangkha. Tabuk phaikha bwla koi aswng. Miya chwng kisa problem le khai maliya. To phaikha bwla koi aswng tabuk nini nogo no phaijak. Ang kaisa sob somoi no ma sago do o kok ba kok, o kok ba kok haino ang video ma khaio. Bai khe hinba je borok lukurokni chaya hamya go bacha, o borok chaya hamya hinjago. Je borok lukurokni bagwi chaya hamya khai, o borok khai gam hinjago hinwi ang bar bar no ang video ma khaio ba kok ma sago siga. Tei chini takhuk Pohor bai Bishal borokni chaya hamya no naijamaya bo kha tongwi manya, kha kathang hino obotwi no khe sika, hwnkhe same bukhuk Sanjanani bagwi bok bongni thani ba bongni dara twi se bukhuk Sanjana sinijago chubachu mano sana thangkhai. Aya diba? Bukhuk Sanjana sinijakmani soni thani ba soni bagwi sinijak. Lukurok comment khaidi, soni bagwi sinijak. Ani hisab hwnkhe takhuk Pohor bai Bishalni bagwi ba bongni dara twi sinijago chubachu mano. Hwnkhe o jaga se bini Sanjanani bini mama tamo tamo hinwi bo hinwi control ba se wng thangkha. Oboni bagwi bo bukhuk Remi Debbarmano mokol pura bini rubunwi ai kham sochai tongkha tabuk. Pha rubunwi chagya se ai thwi chop chop wng tongo. Obono nai phaijak operation khainani hinwi hwnkhe bo dukhu nangjagwi sai sika bukhuk Remino, chwng phai mangalakha, nono mokol operation khainani chwng thang mangalakha, chwng aro obo hai samung khaigalakha hinwi bo sajak do. Sapung kha kathang, kha kathangni bagwi tongwi manya, same tabukno thangwi soikha, tilangnai wngkha tabuk mokol operation khainani bagwi tongwi manya. Obono ang ma hino chini takhuk Pohor bai Bishalno joto borokno support khaina nango ba khaibo tongo. 100% no parai 90-95% bongno support khai tongo, logi rwi tongo. Je borok murkho nungya siya posu hai obotwirok khai se bongno jar por comment khainai, nini short film thwngo, ta film khaio, ta khaio hinwi jar por comment khainai hinnai sanai siga. Andu borok obo hai khaiya. Obo hai jodi chubachu khainai borok nungkha hwnkhe joto logi se rogo je sinai nungnai kha kathang borok hwnkhe logi se rogo support se khaio. Hwnkhe birat birat hambai ma rogo obotwi borokno hwnkhe. Hwnkhe ani kaisa kok kwcharmung takhuk Pohor bai Bishalno, borok jephung satong jephung hintong nokni samung nok khaidi, nok lukurokni support bo mannai, hwnkhe Bhogoban mwtairokni hamari bo mannai, hamjakma bo mannai, mwtairok nokno mannai khlainai. Hambai, esu.